Empieza a anochecer. El pequeño búho tiene sueño y se prepara para ir a la cama. ¡Uy! ¿Qué es ese ruido? ¿De dónde vendrá? El búho sale volando y se va a espiar. Encontró un circo. Miren cuántas casitas hay. ¿Quiénes vivirán ahí? Muy intrigado, el búho se acerca despacio y encuentra a un elefante. Un elefante con trompa larga que hacía mucho ruido. Después, hacía equilibrio. Miren, cuidado elefante, no te caigas. Pero está muy cansado este elefante, me parece que llegó la hora de dormir. Con pocas ganas, tira unos papelitos para arriba y se acuesta. Que descanses, pequeño elefante. Hasta mañana. El búho vuelve a la aldea y se pone a pensar a ver a qué casita puede ir a espiar. Encuentra una a lo lejos. Cuando se asoma, ve a una pequeña cerdita. Esta cerdita no tenía mucho sueño. Tenía muchas ganas de bailar. Miren los pasos de danza que hace. ¡Qué hermosa cerdita! Pero es hora de dormir. Me parece que hay que apagarle la luz. La cerdita se acuesta y se pone a descansar. Hasta mañana, pequeña cerdita. El búho vuelve a la aldea y se fija a ver qué casita puede ir a espiar. Golpea la puerta y cuando se abre, encuentra a Don Conejo. ¡Ay, pero Don Conejo tiene sueño! Los ojos se le van cerrando. Pero con su varita no se da cuenta que sigue haciendo magia. Miren, empiezan a llover estrellas. ¡Cuidado, conejo! ¡Ay, pobre! Le cayeron todos en la cabeza. Pero ahora sí es la hora de dormir, conejo. Se apaga la luz y se va a su cama. Dulces sueños. Hasta mañana, conejo. El búho vuelve a la aldea y se dio cuenta que le faltan algunas casitas por descubrir. Despacito, despacito, llega la de la foca. Sí, una foca con su pelota. Miren, la tira para arriba, la mueve y la vuelve a tirar. Pero ya no es hora de jugar foca, le dice el búho. Es hora de descansar. Le apaga la luz y se pone a dormir. Buenas noches, pequeña foca. El búho sale volando y se pone a pensar otra vez a ver qué casita le falta por descubrir. Y encuentra que en la vieja tetera, sí, en una vieja tetera, vive la serpiente. Una serpiente malabarista que hace malabares con la cuchara, hace malabares con la pelota, pero tampoco se dio cuenta de que afuera ya estaba la luna y que es hora de dormir. Le voy a apagar la luz, decía el búho. Entonces la serpiente se mete en su canasto y se pone a dormir. Buenas noches, pequeña serpiente. Que descanses. Pero faltan algunas casas. ¿Cuántos animales viven en este circo? En esta última casita vive un hermoso mono bailarín. Su camita parece una banana, pero es de color verde.
A este monito le encanta bailar, pero está un poquito cansado y sus ojos se empiezan a cerrar. Le gusta mucho leer cuentos, entonces se pone sus anteojos y agarra su historia favorita para antes de dormir. Está tan, pero tan cansado que no puede estar más despierto. Así que el amigo búho le apaga la luz para que el monito se vaya a dormir muy feliz. Hasta mañana, amigo mono, que descanses. De tanto pasear, el búho queda muy cansado. Ya recorrió toda la aldea. Así que ahora es hora de dormir para nuestro amigo el búho. Hasta mañana, búho. Dulces sueños. Y no te olvides de apagar la luz. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado.